Дорооболорун күндү көрөөччүлэр, эһиги Терес Ньурба YouTube каналбытыгар Ньурба улууһун сонуннарын көрөҕүт студияҕа Роман Савин. Ньурбатааҕы кииннэммит балыыһа хирургическай отделениетыгар республикатааҕы офтальмология киинин быраастара эпэрээссийэ оҥордулар. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка. Өрөспүүбүлүкэтээҕи офтальмология киинэ сыл ахсын көһө сылдьар биригээдэтэ улуустарынан сылдьан кыһалҕаҕа кыһайтарбыт дьон харахтарыгар эпэрээссийэ оҥорор. Бу сырыыга Бүлүү бөлөх улуустарыгар буор босхо бу өҥөлөрүн оҥордулар. Ньурба улууһуттан уопсайа 40 киһи талыллыбытыттан 33 эпэрээһиэлэннэ. Пациеннар бары аҕам саастаах дьон, 90 саастарын ааспыттар кытары бааллар. Бу дьон катаракталарын оҥоттордулар. Сылын аайы кэлэннэр 45 киһини оҥорон бараллар. Катаракта операциятын оҥороллор, хрусталиктарын ылан баран, искусственно хрусталик линза олордон биэрэллэр. Бу үрдүк технологиялаах операцияҕа киирдэр, уустук операцияҕа. Сунтаартан төрүттээх Пелагея Павлова 2017 сыллаахха биир хараҕын маннык көһө сылдьар биригээдэҕэ оҥотторбут. Бэрт түргэнник оҥоһуллар эпэрээссийэ кэнниттэн көрбөт бээлээх хараҕым тупсан, ырай аһыллыбытын курдук буолла диир. Быйыл эмиэ иккис хараҕын оҥотторон, ырай иккис аанын астараары күүтэн олорор. Уһаттахыллаахха оҥотторбутум боруостах арай аһыллыбытын курдук. Барбах итинник чугас турар да киһини кыайан көрбөт этим ырайын. Онтон олох арай аһыллыбытын курдук тэйиччини барытын көрөбүн. Только хуругу ачыкылааҕа. Билигин иккис харахпын астараары Иккис харахпын астараары уонна атылыы харахтаах буолуом диэн үөрэн олоробун. Маннык көһө сылдьар биригээдэ улууска миэстэтигэр кэлэн эпэрээссийэ оҥороро бары өттүнэн табыгастаах ыарыһахтар киин сиргэ кэлэр-барар айаннарын төлүүргэ да ороскуотурбаттар эбиитин бэрт түргэнник оҥоһуллар буолан ыарыһахтар харахтара аҕыйах күн иһигэр урукку чөлүгэр түһэр. Роман Савинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Ньурба куорат элбэх оҕолоох ыаллара бырааптара кэһилиннэ. Үс уонна онтон элбэх оҕолоох ыаллары сиринэн хааччыйыы программа чэрчитинэн саҥа учаастактары ылбыт олохтоохтор сэттис сылын күүтүүлээх сирдэригэр уот кэлэрин күүтэн олороллор. 2012 сыллаахха Ньурба куоратыгар хаҥа тэриллибит Березовка микрорайоҥҥа элбэх оҕолоохторго диэн анаан учаастактары тыырбыттара. Дьаманныттан элбэх оҕолоохторбут хэрэбэй тардан хиргэ тиксибиттэрэ. Дьэ бу кэнниттэн бу элбэх оҕолоохторбут былаан бөҕө буоллахтара ким хайдах дьиэтин туттарын хараҕар эрэ ойуулаан көрөрө. Маннаттан биллэрин курдук инфраструктура тардыллыахтаах этэ. Ол эрэн күн бүгүнүгэр диэри манна уот да, суол да диэн суох. Онон манна билигин аҕыйах эрэ дьиэ дэндэйэн турар. Ньурба куорат олохтооҕо Николай Турантаев 2 сыллааҕыта бу оройуоҥҥа учаастакка тиксибит элбэх оҕолоох ыалы кытта куорат киинигэр турар учаастагар мэнэйдэспит. Дьоҕус 5 да 5 иэннээх дьиэтин дьонтон генератор уларсан уоттанан туттубут. Санаатахха, бу күн сарсын киириэх уот бүгүҥҥэ диэри тохтоон турбут сириттэн халыс халбарыйбакка турар. Инньэ гынан баҕалаах чуумпу сиргэ турар дьиэтэ кураанахсыйан турбута этэҥҥэ иккис сылыгар барда. Бастаан 2 12 сылка буолар бу пробата тардыллыбыта баҕаната тардыллыбыта уонна курдук турар. Отон трансформатордарын киэн ыйпыппаханнара ылыллан тураллар үһү. Гынан баран трансформатордара манна хаҕа баар, хаҕа эрэ турар. Итуо онтулар иҥнэре баран турар. Онон ыйпыппына ол көннөрүллэр дьыала дьэ буолуо баҕарым. Улахан эппиэт ылбатахпыт дьэ буол. Гражданнар бырааптара кэһиллэн билигин бу дьыаланан тустаах органнар дьарыктана сылдьаллар. Бу микрорайоҥҥа сир ылбыт элбэх оҕолоох ыаллар прокуратураҕа үҥсүү түһэрэн бэрэбиэркэ ыытылынна. Ол түмүгэр 2013 сыллаахха уот ситимин тардан инфраструктураны оҥоруохтаах тэрилтэ куорат дьаһалтатын кытта муниципальнай контракт түһэрсибитэ билиннэ. 4 174 тыһыынчаттан тахса солкуобай бэдэрээччиккэ түспүт. Ол эрэн үлэ силигэ сиппэтэх. Ньурба куорат дьаһалтата Березовка микрорайоҥҥа уот ситим тардарга тутуу тэрилтэтин кытта муниципальнай контракт түһэрсибитэ 4 миллион солкуобай тахса суумаҕа 2013 сыллаахха. Ол гынан баран бэдэрээччик муниципальнай контракт үлэтин ситэри оҥорботох уонна контракка ылыбыт сууманы толору ылбыт. Муниципалитет өттүттэн сымыйа акт приема передачи баттаммыт. Онон район прокуратурата силиэстийэлиир органнарга материал ыыппыта икки уголовнай дьыала билигин тэрилиннэ. Үс уонна онтон элбэх оҕолоох ыалга бу эркин уопсайа 500 учаастак түҥэтиллэн турар Березовка, маҥнайгы уонна иккис Березовкалар. Хайа хайатыгар да инфраструктура кыалла илик. Билигин суут уурааҕа тахсан куорат салалтата бу хайысхаҕа тустаах үлэни ыытар. Син кыаллыах суоллар көстүөх курдуктар. Десятка уже улахан линията дыллан турар. Ити биһи баланспытыгар баар. Ол кынан баран били кыра линията суох. Биһи манна быһаарытын бии курдук көрөбүт. Ити десятка линия биһи муниципальной собственностан Якутсэнерго көһөр түгэнигэр ити проблема судургупат быһаарылар. Оны биһи би туруссаат кылдьабыт. Мин ЖКХ уровенигэр, МИЗО уровенигэр туруссаммыт, инне биһи биддериэхпитин наада. Якутсэнерго бээтигэр баланс даҕаны дьоннор хотургутук техусловия ыланнар инне уотардыллар. Ол таһынан холобура инфраструктура диэн боппуруос уотара буолбатах, уол эмиэ. Ол чааһынан көрдөххө биһи билигин улууспута заявка киллэрдибит. Уолун ремонт, уолун бэйэбит күүспүтүнэн ремонтан хаҕалыы этибит диэн. Онон билигин онно хамыһыйа көрүөхтээх, онно биһиэхэ эппиэттэн билириэхтэрэ. Инньэ гынан Силиэстибэннэй комитет Российскай Федерация Холуобунай кодексатын 286 ыстатыйатын үһүс чааһын выбунунан дьыала көбүттэ. Манна тилэх баттаһа ис дьыала Силиэстибэннэй отделениета Российскай Федерация Холуобунай кодексатын 159 ыстатыйатын төрдүс чааһынан иккис дьыаланы көбүттэ. Билигин бу дьыалаларга силиэстибэннэй дьайыылар бара тураллар. Бу хаамыытын оройуон прокуратурата хонтуруолга ылла. Ньурбачаан агро хайысхалаах орто оскуола саҥа саҕалааччы фермер бүтүн Россиятааҕы интеллектуальнай оонньуу республикатааҕы түһүмэҕин кыайыылааҕынан буолбута. Аны Москва куоракка кыттарга былааннаналлар. Тыа хаһаайыстыбатынан салаатыгар экономикаҕа, менеджмеҥҥэ, бизнес-былааннааһыҥҥа, холонуулга үрдүк көрүүлээх агро оскуолаҕа биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Ньурбачаан орто оскуолата быйыл төрүттэммитэ 100 сылын туолар. 2009 сылтан агропрофилированнай хайысханнан ситиһиилээхтик үлэлиир. Хаһаайыстыба өттүнэн эттэхэ 92 га оттуур сирдээхтэр, ымтызы тыраахтырдаахтар, от охсордоохтор. Уруккута сопхуос сирин сөргүтэн, аны сайын учебно-производственнай дьиэ туттар былааннаахтар. Туох баар кыылларбытын бартын онно тутаарабыт. Билигин, конечно, биһиги базабыт мөлтөх буолан, биһиги кыылларбыт бары туохха тураллар. Оскуола таһыгар баар эргэ мастерской дьиэбитигэр тутан турабыт. Оскуола каза үүтүн оҥоруу бырайыагын олоххо киллэрэн түргэнник ситэр салааҕа ылсан үлэлии сылдьар. Казаны, кролигы, сезарканы, индюгу, курсаны иитэллэр. Ону таһынан сылгылардаахтар. Казаларын ыыллар, ахсаанын өссө элбэтэр былааннаахтар. Хаһаайыстыбаны кэҥэттэр туһунан оҕолор улахан дьоннуун тэҥ баҕа санаалаахтар. Бу биһи Людмила Семеновна тугуна халыйытынан бу каза үтүн хайыырга казаны көрөһөнгө дьарыктанабыт. Оны бу бу уже каза эгитиэр барбыт биһиги. Оны бу казалары биһи көрөбүт. Хас күн хас күн айы көрөбүт биһи. Оны ырастыыбыт, аһатабыт. Ол манныктар ыыбыт иин. Каза эйгэтиэ киирэ алар киһи. Бэйэм казалары иитээһин, онно эрбэтээһин буолута ыалым. Главный ыалым. Казалары эрбэтэн эрбэх хаччы киллэрэн, өссө хайыннаран бу ферманы улаатынаран, онно эрбэх үлэһит хайаан. Оччоно ордук билиилээх буолута онно хайдыылаах. Бэйэм онно ньурбачааным билэ хайдарын тугар хайым этэ үүт оҥорон иин. Дьиэ кыылыгар кыраларыттан сыстаҕас оҕолор бу сөбүлүүр дьарыктарын туһунан үөрэ-көтө санааларын үллэстэллэр. Бу индюк оҕото бу кэннэ били хат таҥаарайыгар турар. Июль ыйга ымыттаабыттар элэ хаата инкубатортан таххыбыта. Мен улаатахпына буолан тыа хаһаайыстыба өттүнэн маннык үөрэнэ киирэх мааран үлэлии. Аман улаатахпына дьэ бэйэм дьэ кыылынан дьарыктаныам миньаныым билин дьэ бэбэр хылгылаахпын урутунах таҕа тибит. Онон буллаҕына тыа хаһаайыстыба өттүнэн хайыннары туруом дэнэр эрэнэбин. Ньурбачаан агро хайысхалаах орто оскуолата быйыл 100 сааһын туолар. Төһө да эргэ оскуолаҕа үөрэнэллэр, оҕолор манна кыра саастарыттан дьиэ кыылыгар, үүнээйигэ, оҕуруокка, үлэҕэ-хамнаска сөпкө уһуйуллан, олоххо бары өттүнэн бэлэмнээх дьон буолан иитиллэн тахсаллар. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Выездной практика диэн республикаҕа соҕотох биир үөрэх кыһатыгар хаһыс да сылын ситиһиилээхтик үлэлиир. Бүлүүтээҕи педагогическай колледж устудьуоннара курсунан тутуспутунан атын сиргэ тиийэн практикаларын ааһаллар. Бу күннэргэ 10 устудьуон Ньурбатааҕы доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолору реабилитациялыыр кииҥҥэ 5 күннээх практикаларын аастылар. Ньурбатааҕы доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолору реабилитациялыыр кииҥҥэ сылга ортотунан 600-тэн тахса оҕо реабилитацияны ааһар. Күн бүгүн түөрт оҕо киин опыттаах специалистарын көмөтүн ылар. Маны сэргэ бу күннэргэ уон эдэркээн устудьуоннар кэлэн икки группаҕа хайдыһан практиканы бара сылдьаллар. Бүлүү педагогическай колледжын кытта дуогабардаһаммыт бу практикаларын биһиэхэ куруук бараллар. Урут преддипломнай практикаларыгар студеннар кэлээччилэр быһырыыга 19 сылга ити выездной практика диэн тэрийбиттэр. Ол онтулара үрдээх. Мин ханыахпар бу специальнаһалаары дьоро олорго наһаа туһалаах. Бүлүүтээҕи педагогическай колледж коррекционнай салаатын иккис кууруһун устудьуоннара маннык выездной аан бастакы практикалара. Бүлүү тыымпытыттан сылдьар Заяна Иванова үөрэҕин эһиил бүтэрэр. ОБЗ диагнозтаах оҕолору кытта үлэлиир баспытаатал идэтин бэйэтин баҕатынан талбыт. Инникитин өссө логопедия эбэтэр сурдолог өттүнэн чиҥэтэн үөрэнэр баҕалаах. Үөрэхпин сөбүлээтим үчүгэй. Анара эмиэ просто коррекционный диссертарга хайыбыт. Онно аҕыйах үстүү түөттүү оҕо баар буолан ОБЗлаах, ЗПРдаах, гипертонный. Онтон бу маннык диссертка холобур би бастакы хаҥа выездной практикаларга иккис курстан хаҥаларабыт. Бэйэлэрэ даҕаны оҕолорго хайдах сыһыаннаһыахха сөбүн үөрэнэллэр уонна специалистартан көрөннөр бу маннык методика баар эбит, бу маннык оборудованиеҕа маннык үлэлииллэр эбит, бу оҕолор кытта маннык медиктар бурдук үлэлэһэллэр эбит диэн уже өйдөбүл ылан бараллар. Устудьуоннар маннык выездной практикаҕа сылдьан билэллэрэ, туһаналлара үгүс. Инникитин идэлэрин баһылаан специалист буолан таҕыстахтарына, үлэлииллэригэр бу практикалара көмөлөөх буолуоҕа. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. В Нюрбе прошел форум молодых специалистов. Мероприятие направлено на привлечение молодых врачей и медицинских специалистов к решению актуальных вопросов здравоохранения, а также на повышение престижа профессии медицинского работника. Целью данного мероприятия является обсуждение мер по вовлечению молодых специалистов в управление и развитие системы здравоохранения, повышение их профессиональной, правовой, организационной грамотности, а также выявление проблем, возникающих у молодых специалистов в профессиональной деятельности и поиски путей их решения. Во время форума работали дискуссионные площадки, были проведены мастер-классы, обход первично-сосудистого отделения. В рамках форума также было организовано волонтерское движение «Волонтеры-медики» в Нюрбинском районе. Для нас произошло значимое событие. Мы провели первый межрайонный форум молодых медицинских работников, на котором принимают участие нюрбинские врачи и средний медперсонал, и наши гости из Сунтарского района. К нам гости приехали из города Якутска руководители Национальной медицинской палаты Давыдова Светлана Николаевна, а также главный внештатный кардиолог Министерства здравоохранения Томская Татьяна Юрьевна и также преподаватель Якутского базового медицинского колледжа. В рамках форума мы проводим открытые лекции, дискуссионные площадки. И впервые в нашем районе произошла презентация волонтерского движения «Волонтеры-медики». Торжественно вступили в ряды волонтеров-медиков наши студенты медицинского колледжа, а также школьники нашего района. Ньурба куорат тэрилтэлэрин икки ардыларыгар Парк 2019 культурнай-спортивнай фестиваль саҕаланна. Бу фестиваль дойдуга театр, республикаҕа сомоҕолоһуу, улууска киһи ис кыаҕын сайыннарар уонна куоракка паарка сылыгар ананна. Фестиваль саҕаланан икки маҥнайгы күрэх номнуо буолан ааста эр дьон ансаамбылларын көрүүтэ уонна хабылык хаамыска күрэхтэһиитэ буолла. Сыл устата Ньурба куоратын 12 тэрилтэтэ үс хайысханан күрэхтэһиэхтэрэ. Парк культура, парк спорт уонна быйылгы фестиваль ураты хайысхата парк экологическай акциялар. Манна тэрилтэлэр куораты тупсарыыга тустаах үлэни ыытыахтара. Сүрүн тэрийээччинэн Ньурба куорат муниципальнай тэриллии дьаһалтата Николай Чоратынан Кыталык культура двореһа буолла. Бу фестивальга Ньурба улууһун салалтата сүрүн бирииһинэн УАЗ массыына туруорда. Ньурба куоратыгар хаар айан тимир көлөлөр күрэхтэрэ буолан ааста. Күрэххэ иккилии киһилээх 19 экипаж 5 түһүмэххэ күрэстэстэ. Күн-дьыл туран биэрэн көрөөччү дьон тоҕуоруһа муһунна. Ордук күүтүүлээх бүтэһик түһүмэххэ хаарынан айаҥҥа Нам улууһун хамаандалара хаардыы хаамтылар. Инньэ гынан сүрүн бириистэр сүүстээх уонна инжектор мотордар Нам улууһугар бардылар. УАЗиктар илин-кэлин түсүһүүлэрин толору таһаарыытын бу күннэргэ биһиги YouTube ханаалбытыгар аныгыс биэриигэ кэтээн көрүҥ. Манан сонун таһаарытын түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.